pagi guys. Selamat pagi. Ah, sehari tu ah, kami ka ke Lubuan tu. Ku first time kena kala kin. Meda gaya menua menua kaban. Okay, stay tune. Sembangkang guys. Pantau. Pantau. Selamat datang ke Lubok Antu. Ikan, ikan mana? Ikan purau. Oh, ikan purau. Ikan merah. Selamat saudara, saudara kita. 39 minit. Okay. Oh, basah. Ada ada berjual eh. Oh, keke hujan keke. Oh. Akai ke? Hujan keke akai. Hujan guys. Wow, dam. Oh, tambang guys. Wow. Lama hari hujan guys. Kami tayo dito. Then Nak ngorkian ke? Oh, ngecau hari hujan. Ni kelam pula ikan bagan ni guys. Oh. Keke ada baik deh. Ada payung ada baik. Ni mak dah. Ni nenek tu. Slow main naik. Ni ya. Mik datang dia. Oh. Mau main lagi? Ah, masuk gap gap ni ngambil gambar tu. Ketiga. Kak dekan kan jalan kan. Yalah, yalah. Ada dua yang ke konten ah, nama tu. Ni konten wah. Mai ke mana mai. Wow, guys, cantik mai. Woo. Wah, cantik tu guys. Kami kena jembatan gantung, guys. Nah. Wah, wah guys. Bergetar. Wih, jembatan bergetar guys. Yuk, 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 yuk. Oh, mana mana. Hai. Wala pa kita. Wow, mana mai hu. Dari na hujan ngam dito talaga. Tu hujan hari. Oh, nyin nu ra biaw. Nyin na si rumah. Gando sa Riau nyo rumahnya. Ini sudah Nyo deh tu kandai ikan magang king. Nyo. Ih, kentut deh. Nama. Mak. Nah, masih gaya. Tak mami ke kita apa mana ke? Hai. Oh, kamu apa di belakang dia? Nah gaya deh ke. Gaya tuh. No. Gua Rumah pun jadi dum jadi. Mami. Mami. Nama gade. Hah? Nama gade. Bye. Oh, cantiknya. Udah kita. Ya, ada Didi adek, adek. Hujan guys. Eh. Ah, tok tok borong lu bantu empu. Pasal ke sekarang. Tunggal ko, agi jual, nanti agi boleh sangkar kia. Bos beraya. Oh, sebenarnya. Salai salai. Salai mau beli? Makan dong. Salai guys. Kena ke salai toh? Main timang kilo. Sekilo apa? Setengah kilo 45. Tan dia udah beli berapa dekat dia tunda dekat beli harga 10 ringgit, Oh. 15 ringgit, 20 ringgit. Dan ikan dong. Ya. Gulai terasa bukan satu ya. Ya. Au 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 dulu meh. Gulai terasa. Ni kak. Gila dong. Oh, salai berapa? Sekilo 45 tapi dia boleh madah berapa harga berapa harga yang ambil 30 lah 20 lah. Ikan mas, ikan nama. Lebih ya atau? Ya, sama aja. Namanya. Ani poi puang ni rek. Oh. Bukan. Salai bukan. Salai buka. Ya sikit minyak ya. Namanya Mana mak terlebih ya. maksud timbang ya. Minum tuh, Tok rangkai ge, tok berbasah ge. Ha, berbasah ulam ge ambil cabai limau Oh. cah. Dah. Minyak aja lah. Cuma ya tinggal. Ada impuan ko kita. Pun. Boleh busuk. Ah, benar orang minum tu tau. Ya, Aku beli mau. Sembilan. Bukan bukan. Tahu dah. Salai, salai. Makan makan ikan tau. Sama. Sama makan. Cari Cari cari. cari cari. Nada garam, nada micin, gurih. Orang kaya Kita kayaknya. pakai ikan, kita itu uri panjang. Huh, Ikan lebih apa ya? Ya, beketok ya mana? Jadi. Ya basah-basah. Tuh. Dan dia anak nyimpannya lama, lalu ya. terlompak deh. Terlompak, ya. Belum membedah. Ya, ya, ya. Saya teh yang saya beketok uli, ya simpan lama. Tuh, ya beketuk panggang. Iya. Mana yang Nada yang micin, nada yang uri saya terus. Ini udah. Nama wai. Kenapa? Mana saya? Mana bau? Tuh, kita pun kita Ya, pun ya, ya, ya. Dapat tu. Bupek dia lah. Ya, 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 ya. Mana? Batang air, ukai, ukai tanah sangkar. Nyak yang Oh. mai. Ah, sangkar. Ada yang ngawak buat dia aja. Ada yang ngawak buat dia aja. Nak, nak, nak. Sedap. Mana yang Mana ada bau tanah ya? Barang. Ada beli. Pakai seperti ada. Oh, bukan tak ada air putih. Cuma ya, cuma ya berat dia ditimbang aku. Saya rangkai. Kita mana? Beli sarai, beli beli. Oh. Salai guys. Terima kasih. Sama-sama. Dah bayar kan? Kam. Next, next. Nya alai kamai nya. Sepanjang nya pada Gereja. Mang tu tu. Saint Philip. Saint Anglican tu. Entek gereja. Selamat datang ke Lubuk Antu. Sungai Batang Ai. Mau benar deh. Jem jalai. Dewan Pemanca Chua Teng Yu. Nyen deh nama nyen deh. Lubok Antu River Line. River Line, River. River Line. Hup sai ai kan? Batang Ai. Tai tak? Kena orang 20 tai dia tak ada. Tahu. Kini tunggu ada orang dah. Kilik. Kenapa tiang tak? Ya homestay ikan nonya sebungku. Macam mana Zek? Seekor. Ya kena nama ya sebungku. Oh. Kamu pertama tu main. Kenapa dia turun? Tahu. Baru. Ni, ini kentalan. Kita ada semua. Bagi saya kentalan saya. Dah datang. Dah. Dia kami punya 15, nak punya 10 ringgit. Tu 18. Kayak nama. Kerajaan tu je. Nak nak berambut? Nah, aneh irau dia berambut. Nya 15, nya 10 ringgit tu 18. Ni kan? Ah 18 memang. Nakal tu nak berambut. Ya. Kedai ada nama. Ari Minduru, Minduru, kan Mintulu, Minduru. Nanggara site. Nangara Minduru. Ini, kenapa? Kena nambah.